Allò, qui Raziv e benvenuti ragazzi su Uncharted The Nathan Drake Collection, siamo sulla demo Non ho capito bene di cosa intenda con The Nathan Drake Collection, vuol dire che contiene Drake's Fortune nel covo dei ladri l'inganno di Drake Non lo so, comunque premix per iniziare, provo la demo, mettiamo un po' normale dai Aggressivi Buongiorno Va bene Niente da fare, devo sistemarlo per tirarti fuori, ce la farai? Ah, sì, peccato non abbia nulla da leggere Ma va, leggi sto cazzo, cretina Belle, allora, le indicazioni dicono che tu devi premere il pulsante rosso Guarda, è così semplice la lettura precisa di quelle linee di scrittura semplici Non so che cosa ho detto Bello il caricamento col pugnale Usa L per spostare Drake Buongiorno Ehi, triangolo Ehi, tiè, tiè Levate Che dove? Oh, che cazzo Non sono stato io Che cosa devo fa... Oh, cos'era quel fucile a pompa No, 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 no Che cazzo mi hai buttato? Dove sono di martiano? A K47 incoming Ehi, mi sa che dobbiamo andare di qua Sali Sali Che cazzo Ma buttati e muori un po' Ok, perfetto ragazzi Ottimo gameplay Non ho capito che cazzo bisogna fare Però tra l'altro Oh, piano piano X per saltare Dove? Dimmi dove io salto Qui E anche per il cazzo Andiamo al terzo tentativo ragazzi Il terzo è sempre buono Ma salta così Ma che cazzo Ma chi cazzo l'ha visto queste cose ragazzi? Ma finiamo Stiamo passando da continente in continente Porca merda Questo era un continente un po' neutro Vai, aggiusta le fondamenta Vai Nathan Salta Vai, vai, vai che ce la facciamo Buongiorno La mia tannica La mia tannica Come si ricarica Che cazzo Ma tu sei pazzo Ma come ti permetti Oh porca merda granite Scappa Eh, sì Ho ricaricato Tu ti metti qui Io la prendo la pistola BAM Neanche per il cazzo Ottimo Nathan Oh cazzo C'è qualcuno Who asked is you Buongiorno amico Ma è caduto? Ragazzi è caduto Io non sono stato Vi giuro Avete visto pure voi Io non sono stato È caduto Oh mio dio Stavi cadendo pure tu La lavatrice Buongiorno Sì Allora Per il polo nord Non lo sai Per fare un attacco In mischia Premi e ripetuto Ok Ma che cazzo Non c'era Ma oddia fate moonwalk Mi ammazzo Ma che cazzo vuoi È ancora Ma non muori Va bene Eh Goku La finiamo Ma può sparare a cazzo Può sparare a cazzo Oh la granata Oh munizioni Buongiorno Allò Buongiorno Amici Ma che cazzo Cosa faccio di merda feccia Ma va a fanculo Tutto a posto Tutto calcolato ragazzi Buongiorno Qua si rompe qualcosa No Oh porca merda Ma andate a fanculo E che cosa sono Ste ammucchiate E e e e e Bicchini Spostatevi Aha Piccione di merda Arrabbicate Oh porca merda Ma va a fanculo Che mira Stai sentato Non mi mettere sotto pressione Va scendiamo Buongiorno Triangolo qua Triangolo La luce Condizionatore Buongiorno Vieni qua mica mia E e e e Pieno piano Disparo in culo E e e Vieni E e e Pieno piano Condizionatore Un bacino Sei il miglior Addio amico Vai vai I e e e I e e E e E e Doviti a pallanuoto Sto sognando Andiamo No Splash Io non mi muovo Finchè non fai splash E io resto qua Io resto qua Finchè non fai splash Splash Qui con me Io resto qua Ok esco Va a faccio Pesce fuor d'acqua Poco professionale Io Ma vaffanculo Allora Ti butti in acqua Se faccio centro Ok ho detto Al prossimo centro E ok Non si può tuffare in acqua L'acqua è un profreddina Quindi non ti conviene L'ho fatto apposta A non breccare i versagli No perché faccio schifo Ok di qua Ma di qua dove Dai Tassello dopo tassello Dai sali sali Ho trovato Non l'ho trovato No non No non l'ho trovato proprio Eccolo là Proprio quello Credo di sì Quello in mezzo a tutti gli spari E le esplosioni Sì Mi sembra giusto E dove la Zarevic è accampato Io speravo di andare Nella direzione opposta Beh sono tempi bui No Porca merda Questo non è il settore 19 Vero Cercate in città Trovate la Oh cazzo Ok io devo andare Non gioco più Arrivo subito Ma vaffa Sì vai così Come arriviamo dall'altra parte Amica non sono l'uomo adatto Per queste domande Va bene Ti ricordo che sono morto Tre volte a cazzo poco fa E tu non l'hai visto Ma gli iscritti Sì Eccolo E lui Vede tutto Dopo un'ora Però le vedo le cose Buongiorno E per il polo nord Lei lo sa No non lo sa Ok va bene Grazie Molto gentile Volevo andare proprio di lì Oh cazzo Corubico No Non di lì Ho sbagliato Ragazzi Non è colpa mia È lui che non sa giocare No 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 Sali Vai vai Sali Sali Vabbè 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 Ma vaffanculo Ma che cazzo Mi dai la pistola Faccia di merda Oh porca merda Oh no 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 Ok Ma tu fatica È morbida No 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 Vieni qua Che ti spacco il cola Oh cazzo Ok mi sa Che è un po' difficile Ma che cazzo Sto aereo di merda Ma vaffanculo Non ho più colpi Non ho più colpi Muori Ora Ma neanche per il cazzo No Non è la direzione giusta Vai giù Vai giù Vai giù Vai giù Ma che cazzo Ma allora sei stronzo Oh porca merda Sì perfetto Se ti rivede al cazzo Oh cacchio Ok perfetto Sei senza riparo Faccia di merda Ascensore Ma perché Ma perché Ho fatti i cazzi Tu hai Oh cazzo Dove sono andato a finire Nel far west Se vuoi tu Vaffanculo Oh cazzo Ma che cazzo Non è vero Non sono morto Ma che vuoi tu Vaffanculo Sono di merda Io guardavo John Cena Oh cazzo No John Cena Io No Che cazzo sta succedendo Bellissimo Oh Prendimi Prendimi No Che cazzo Non è fast and furious Ah ok dovevo saltare Ok tutto è reattivo questo gioco Quindi non fa per me Mi dispiace Ok buongiorno Yolana ha un salto Non è vero Corri Bravissimo Boom 3 punti Vai road Ma che cazzo Non ho volato Prendetemi Ragazzi è arrivato il momento Scusate Di nuovo Ma stavolta ce l'ho I colpi Faccia di merda Vaffanculo Bastardo Ti spacco il culo E dai ma pure tu Ma che vuoi E che male Ho dei sentimenti Va bene Buongiorno È morto Sì Scoppia Merda Un'ora ragazzi Un'ora Per fare sto livello Di merda Abbiamo finito la demo Comunque ragazzi Qui da Rezzi Ve è tutto Se il video vi è piaciuto Mettete mi piace Commentate Iscrivetevi al canale Ditemi che ne pensate Riguardo questa demo Tramite i commenti E soprattutto tramite Mi piace Qui da Rezzi Ve è tutto Bella